Arhorasan madihita sa lugot na. Law manukang itu lila mengatur menutuhan gajang ni buluan nagabe tulila patokan na sian diameter ni lubang ni bului. Nyaw contoh na diameter ni buluan songonon. Jadi dong dapat diameter ni buluan tertaetong magajang ni bulu na naik si bayanota gebetu dilai sihali tu diameter naon sihali. Nah, kita mulai sada 2 telu 4 5 6 itu 8 siap kihali. Jadi tak potong mah nukon tak dapat gajang nai dungi lubang na kiri kanan jarakna tetap dosian diameter nak kini diameter ni bului nyon dison songoni tong dison nih nyon dah. Jadi manut tuhon lubang pengumbusan non etongot tamam tong sengani pakai diameter nak kini opat hali siya diameter nih sada 2 telu 4 mga dapat deh. Langsung matabain lubang nai bentuk na songonon dang hiltung dang bulat. Jadi kulala songonima cara na dang mungkin beon boy dohonon anon sumbang. Jadi lima tulilon pedek doni tobus don sian ujung-ujung dalam mengubus siasa ping boy dohonon siya tonga-tonga. Lubang ni diameter ni lubangon balgenyon boy dohonon tersongon geleng mata tersongon balga 2 hali balga ni korek kuping mah nih geleng nomor cara na kan terbalik masa boleh siamun do sampai tekor cara meniup songonon menutup lubang jari telunjuk